بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجي واستن بسنته الى يوم القيامه. سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. اما بعد فان اصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله. kaum muslimin dan muslimat al-hadirin wal hadirat al-musyahidin wal musyahidat rahimani wa rahimakumullah alhamdulillah segala puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala taslimpahan segala nikmat dan karunia yang Allah berikan kepada kita pagi ini kembali Allah mudahkan langkah kita untuk menuju rumahnya memenuhi panggilan Allah melaksanakan ibadah fardu subuh kemudian kita lanjutkan sejenak duduk dalam majlis ini mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala menerima segala kebaikan dan ketaatan kita menjadikan doa-doa kita mustajab zikir-zikir kita tertulis dalam catatan kebaikan kita di sisinya Salawat dan salam untuk Nabi kita yang mulia Sallallahu alaihi wasallam Allahumma salli ala Muhammad Wa ala ali Muhammad Semoga Salat ini juga tersambung kepada keluarga Dan keturunannya Anak dan cucu beliau Dan kepada seluruh para sahabat Yang telah berjuang Bersamanya Mengorbankan harta dan jiwa mereka Membela Allah dan Rasulnya dan kepada siapapun dari umat ini dari umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang setia di atas sunnahnya sampai hari kiamat kelak. Dan tak lupa kita berdoa kepada Allah untuk orang-orang yang telah berjasa dalam hidup ini. Orang tua kita, ibu bapa kita yang telah mendidik kita dan membesarkan kita, yang telah memberikan pengorbanan untuk kita. Semoga Allah Subhanahu wa taala terima segala kebaikan mereka dan Allah ampuni segala dosa dan khilaf salah mereka kepada para guru, para masyayikh, para ustaz kita yang telah mengajarkan ilmu semua Allah subhanahu wa ta'ala berikan kesehatan berikan keberkahan pada diri dan keluarga harta dan kehidupan mereka pagi ini kita masih dalam pembahasan bab yang ke-26 Yaitu bab yang menjelaskan peringatan keras bagi orang-orang yang melakukan sebuah aktivitas yang disebut dengan perdukunan atau yang sejenisnya. Sudah kita ambil tiga dalil dari hadis Nabi SAW, pagi ini kita akan sempurnakan pembahasan kita. dengan membawakan satu asar satu asar dari Abdullah Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhuma yang mana dinukilkan oleh Syekh Muhammad Ibn Abdul Wahab di dalam kitab Tauhid ini halaman 219 وقال ابن عباس berkata Ibnu Abbas fi qaumin yaktubuna abajad ini Ibn Abbas radhiyallahu taala anhu ya beliau berkata tentang kaum yang menulis abjad. Jadi huruf-huruf uh, yang dipisah-pisah. huruf yang dipisah-pisah ya, dipisah alif satu huruf ba kemudian begitu seterusnya. Dan ini adalah sebuah rumus yang dengan rumusan alif itu ada makna sendiri. Ba itu ada makna sendiri dan seterusnya. Yaqta'un al-huruf atau disebut juga oleh para ulama dengan huruful jumal, ya, huruf al-jumal. Wa yanzuruna fi nujum Begitu juga Ibn Abbas radhiyallahu taalaan. ya wa yanzuruna mengatakan wa yanzuruna fi nujum Mereka juga melihat kepada perbintangan yang menentukan kebaikan dan keburukan Nah aktivitas seperti ini ikhwafillah Ada orang yang sibuk dengan huruf-huruf Makna-makna ini disebutkan Kalau begini hurufnya Misalnya antara nama ini dengan nama ini Beradu Dalam misalnya katakan Yanto dengan Yanti misalnya begitu Ini nanti dihitung di, huruf ini Berapa dalam kalimat Nama si fulan dan begitu juga dengan nama si fulan nah, kalau dalam ilmu dia dan aktivitas apa yang mereka lakukan maka kemudian ternyata ini tidak baik mereka untuk menikah nah aktivitas seperti ini perbuatan yang seperti ini bagian daripada aktivitas perdukunan yang buat tidak boleh kita percaya dan tidak boleh kita datang saya ingin buka usaha di mana usahanya di jalan seberantas apa nama usahanya ini kan dan uh, kemudian uh, di nanti di dihitung gitu ya namanya siapa nama si fulan tempat tanggal lahir dan di mana sebutkan nah, dengan angka-angka itu dihitung nanti berapa jumlah huruf ini huruf itu ya ternyata ini tidak cocok aktivitas seperti ini kalau ada orang yang melakukan ini dilarang karena bagian dari aktivitas per perdukunan yang disebutkan oleh Syekh Muhammad bin Abdul Wahab dalam kitabnya ini. Beliau mengatakan kepada orang yang melakukan ini ma'ara man fa'ala dzalika lahu 'indallahi min khalaq. ma'ara man fa'ala dzalika lahu 'indallahi min khalaq. Seorang sahabat yang digelar dengan turjuman di Al-Qur'an Ya, sangat faqih dan sangat paham dengan apa yang disampaikan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam sehingga dia menyimpulkan bahawa orang yang melakukan aktivitas seperti itu itu tidak ada bagiannya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini kan masih asik orang hari ini dengan main angka dengan main huruf-huruf ya diri mereka kemudian pada akhirnya disimpulkan Nah, aktivitas ini sekali lagi aktivitas Perbagian daripada aktivitas perdukunan yang tidak boleh kita lakukan dan tidak boleh kita datang bertanya apalagi kita membenarkan. Ya rahimani wa rahimakumullah. Nah, Syekh Shalal Fauzan menjelaskan beberapa ma'ani dari asar yang disampaikan oleh Ibn Abbas. Yaqtubuna abajat ay yaqta'una huruf mereka pisah-pisahkan huruf-huruf itu abjad hawaz ya dan seterusnya ini sebanyak itu istilah-istilahnya allati tusamma huruful jumal disebut dengan huruf huruf jumlah ya wa yata'allamunaha liiddi'a'i ilmil ghaib mereka membuat aktivitas seperti itu huruf ini dan itu mereka pisah adalah untuk apa untuk mengklaim bahawa mereka mengetahui perkara yang ghaib kemarin kita sudah kita sampaikan tidak ada orang yang bisa mengetahui perkara gaib ya tidak ada manusia biasa nggak ada yang tahu kok dukun tahu Ustaz Iya dukun mereka reka informennya siapa jin Informannya jin jin itu berusaha untuk mencari mencuri-curi berita lah berita langit akhirnya disampaikan kepada eh, serikatnya kepada Orang yang bekerja sama dengannya, lalu kemudian ketika orang datang, disebutkan. Makanya, kita sampaikan kemarin, ada orang yang tahu baru saja dia parkir motornya, sudah tahu niat tujuannya datang untuk apa, siapa yang tahu niat orang. Kalau bukan karena ada yang membisikkan, dan itu sudah disampaikan sebelumnya, maka perbuatan ini mereka belajar, mereka mengetahui, untuk mengetahui perkara. mengklaim mengetahui ilmu gaib. Wa yanzuruna fin nujum artinya apa? Ay wa mereka meyakini anna laha ta'thiran. Mereka meyakini itu ada pengaruh. Lihat perbintangan. Ibu ilmu perbintangan istilahnya, ilmu perbintangan lihat bintang, mereka meyakini itu ada pengaruh. Ya, fa yabnuna umurahum ala za'min fasid. Mereka membangun apa yang mereka lakukan itu, ya apa yang mereka perbuat di atas sebuah anggapan yang salah. Kalau ingin sesuatu yang uh, bisa bisa ikhtiar apa yang kita lakukan, apabila kita sudah berazam, tawakal kepada Allah dan untuk memantapkan pilihan kita is istikharah. Itu yang diajarkan oleh Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Antara usaha ini atau usaha itu misalnya ya. Antara kita buka bengkel atau kita dagang Harian, misalnya, nah, kecenderungan kita kemana? Ikhtiar ya, kemudian lihat di sini, misalnya tidak ada dagang ini. Kita lakukan ya, sudah. Bismillah, istikharah, minta kepada Allah. Saya pilih ini, dan kemudian ya, kita minta Allah berikan kemudahan dalam usaha kita. Kemantapan, nah, ini maka tidak seperti mereka bertanya kepada ya orang-orang yang mengaku-ngaku mengetahui perkara gaib yang disebut dengan orang uh, tukang ramal atau orang yang disebut pura-pura pintar kalau kita bertanya kepadanya ini sebuah kesalahan besar dalam agama kita ya wa ala za'min fasid wa batil fi nujum membangun urusan mereka itu di atas sebuah keyakinan yang batil keyakinan yang salah tidak boleh kita melakukan itu jangan ya dan masih banyak di antara masyarakat kita yang masih melakukan hal yang seperti ini menunjukkan betapa akidahnya masih masih dangkal ya tidak faham wal hisab dan ilmu perhitungan sama menghitung-hitung huruf ini berapa huruf itu berapa nanti dikalikan sekian ya namanya kemudian tanggal lahirnya bulan lahirnya, tahun lahir, dihitung-hitung. Ya, ini maksudnya dihisap, dihitung itu sehingga kalau sekian jumlahnya ini tidak cocok, kalau sekian baru bagus dan seterusnya. Ini ilmu yang repot ini, ilmu yang tidak ada guna dan barokah dalam kehidupan kita. Allah Dia dzunnun anhum bihi ilm al ghayb. Ya sekali lagi mereka beranggapan bahawa mereka dengan hal seperti itu mengetahui perkara perkara gaib. Nah, ma'ara artinya apa? Bifathil hamza bima'na la a'lam. Aku tidak tahu ya. La a'lamu ya. Wa bidhammiha bima'na la adunnu, atau la a'lamu ya. atau wa bidhammiha bima'na la adunnu. Saya tidak uh, mengetahui dan tidak uh, menyangka, meyakini ya min khalaqin ay min nasibin al khalaq artinya nasib bagian bahwa orang yang melakukan perbuatan itu sekali lagi tidak ada bagiannya di sisi Allah kata Ibnu Abbas radhiyallahu taalaan. an Ikhwafilah rahimani wa rahimakumullah kita lanjutkan makna al ijmali lil athar apa makna global dari athar yang sedang kita baca Yaqul Ibn Abbasin berkata Ibn Abbas la a'lamu aku tidak mengetahui Wala adhunnu Aku juga tidak menyangka Anna mayaktub Siapa pun, siapa orang yang menulis ya huruf abjad, ya huruf tadi wayanzuruna wayanzur fil nujum. Lalu kemudian dia lihat ilmu perbintangan. Wayab ni ala zalikal hukum. Kemudian dia menyimpulkan hukum, ya dengan apa yang aktivitas tadi alal mustaqwal untuk perkara yang masa depan. menentukan eh, perkara yang akan datang. Ma'araliman faala Aku tidak melihat mereka orang yang melakukan ini ada bagian di sisi Allah. Ruginya bukan main ini. Orang yang melakukan aktivitas ini adalah orang-orang yang yang muflis ya. Mereka kira bagiannya banyak di sisi Allah tapi nol. Tidak mendapatkan apa-apa. Tidak membawa kebaikan sedikit pun. Tidak ada pahala yang Allah sediakan. Lianna dhalika yadkhul fi hukmil arrafin. Ya, kerana aktivitas itu masuk kepada hukum orang yang tukang ra, tukang ramal. Tukang ramal kita sudah tahu kemarin hukumnya. Sangat banyak ya, ancaman dari Nabi SAW. Kalau dukun tidak diterima salat 40 hari. Ya, ya, kemudian mereka orang-orang yang tukang ramal ini. ya Mereka ini adalah orang-orang yang termasuk kalau dia percaya eh, kufur terhadap apa yang diturunkan kepada ya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ancaman bukan main ini ekofila ya maka ini perlu kita mempelajari ya meyakini eh, agama kita dengan benar dan mengetahuinya berdasarkan dalil sehingga kita tidak bermuda-muda beraktivitas hari ini orang pengen instan mudah saja jalan ya kan ingin kaya dengan cara mudah ingin betapa dulu Ya, ingin kaya lakukan ritual ini dan itu la ilaha illallah kita pengen rezeki pengen kaya tapi kemudian kita melanggar aturan zat yang punya rezeki itu dan zat yang akan memberi rezeki ini tidak masuk akal perbuatan seperti ini ya. ini tidak tidak diterima oleh logika kita karena orang yang sejatinya minta mencari rezeki tentu dia bagaimana supaya zat yang memberi rezeki itu ridha kepada kepadanya. Naam, ikhwafillah. Kenapa tidak ada bagian karena aktivitas mereka masuk dalam aktivitas tukang ramal al-mudda'ina li'ilmi al li ghaib, yang mengklaim bahwa mereka mengetahui perkara perkara ghaib. Munasabatul ketersesuan athar lil bab, ketersesuaian ini dengan dengan bab. Anahu yadullu ya, Asal ini menunjukkan Ala anna kitaba O kitabat abjad, Wa ta'allumuha Liman yadda'i biha Ma'rifata ilmu al-ghaib Wa nadara fi nujum Ala tiqadin Anna laha ta'asiran Nah, meyakini bahwa di dalam menulis huruf-huruf abjad tadi yang dipisah-pisah dan mempelajarinya ya, bagi orang yang mengklaim bahwa mereka mengetahui perkara gaib dan melihat kepada perbintangan diyakini bahwa hal itu akan memberikan pengaruh ini sebetulnya sugesti saja kalau bahasa meyakini itu diyakini ya kemudian eh, terbangunlah mindsetnya dan akhirnya mendekati apa yang ia inginkan kullu dhalika yadkhul fil arrafa semua aktivitas itu masuk dalam kategori kategori tukang ramal wa man fa'alahu siapapun yang mengerjakannya fakat adaa nasibahu min Allah maka sungguh dia telah menghilangkan bagiannya di sisi Allah kita ingin dapatkan kebaikan di sisi Allah iya kita ingin pahala iya kita ingin mendapatkan balasan iya kita ingin mencari ridha Allah iya tapi orang yang seperti ini ikhwah dia sendiri yang menghilangkan bagian itu pahala itu Ya Karena dia meyakini ada selain Allah Azza wa Jalla yang memberikan pengaruh. Tak ada. Ya. Maka ikhwafillah, eh, uh, hasar ini menunjukkan apa yang penekanannya adalah di mana aktivitas itu dilarang dalam agama kita dan itu menghilangkan bagian kita di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ikhwatilla, ma istafadu min al-athar? Apa yang bisa kita ambil pelajaran dari asar yang kita baca ini? Yang pertama tahrimu ta'allumi abjad. Oh, mengharam hukum mempelajari huruf tentang huruf abjad. Ala wajhi iddi'a'i ilmi al-ghaib eh, dengan tujuan bahawa kita mengklaim tahu tentang perkara gaib karena yunafi tauhid karena aktivitas itu menafikan tauhid yang benar. Sekali lagi, orang yang masih sibuk dengan uh, jumlah huruf dari nama dia disandingkan dengan huruf jumlah huruf dari nama calonnya ini tidak benar ya ini tidak tidak benar ya ketemu huruf uh, misal jumlah huruf yang sama dengan nama dia dan digabungkan dengan jumlah huruf yang sama dengan calonnya menunjukkan ini tidak tidak akan mendapatkan ya nanti sakina mawadda warah mana seterusnya ini ini perkara begini ini ya tidak benar ya tinggalkan sudah termasuk men, kalau misalnya nama namanya ini nikah di bulan ini tidak cocok ah ini tidak juga enggak ada cerita begini ini al ayam was syuhur was sana kullu lillahi azza wajalla hari bulan tahun adalah semuanya adalah kebaikan insyaallah dan milik Allah azza wajalla semua yang Allah ciptakan. Ya Ini, masih, ini uh, kalau ada sebagian kita apa? Tidak boleh mengikat perjanjian antara dua khutbah. Maksudnya, pernah dengar enggak itu? Antara khutbah Idul Fitri dengan khutbah Idul Adha. Ini artinya ini dilarang ini enggak boleh. Ya. Kaya ini saja ya menentukan hal-hal yang baik atau tidak baik dengan ukuran perasaan. Ini benar. Silakan saja mau setelah Idul Fitri bulan atau menjelang Idul Adha enggak ada masalah. Ya, tidak ada masalah. Amma ta'allumuha litahajji wa hisabil jumal fala ba'sa bihi. Adapun orang belajar huruf abjad untuk at-tahajji ya, atau menghitung hisab al-jumal itu tidak mengapa artinya belajar huruf itu pada dasarnya boleh tapi kalau huruf-huruf itu dipotong dan dipisah-pisah dengan jumlah ini ketemu jumlah itu kemudian uh, dimaknai dengan ini ini tidak dibenarkan ya ini tidak dibenarkan yang kedua tahrimu tanjim dilarang kita belajar ilmu tentang uh, perbintangan li'annahu wasilatun ila syiriki billahi ta'ala karena itu adalah sarana menuju kepada kesyirikan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita sudah bahas kepada tanzib at-tanjim uh, uh, ke kepada dua at-ta'thiri wa at ya. At-ta'thiri itu yang dilarang. Ya. Adapun ilmu uh, perbintangan untuk mengetahui uh, waktu, jumlah uh, dan kemudian itu dibolehkan ya. Adapun yang ketiga adamul ikhtirari ya tidak boleh kita terpedaya. Tak boleh. Dengan apa? Bima yu'tahu ahlul batil min ma'arifihim wa ulumihim. Dengan apa yang ditunjukkan, dibawakan oleh mereka ahlul batil. Ya. Eh, ahlul batil. Dari apa yang mereka bawakan kepada kita, tidak boleh kita terpedaya. Ya. Boleh tidak boleh terpedaya dengan uh, E, aktivitas mereka kemudian apa yang mereka Tunjukkan sampaikan nggak boleh makanya tidak boleh kita duduk dengan mereka ya, karena itu berpengaruh kepada keyakinan kita jiwa kita lemah Subhat menyambar nyambar banyak ya akhirnya kita e, terperosok jatuh di dalam sebuah kesalahan yang sangat fatal di dalam Islam di kalau sudah e, meyakini bahawa sesuatu itu adalah amrun muqaddar semua adalah dalam takdir Allah Azza wa Jal ya sudah, hati kita lapang hati kita nyaman tidak ada kita merasa bahawa ini mungkin usaha hidup saya begini-gini saya kena mungkin kena tak cocok ini antara nama dengan nama dia ya. atau tidak punya anak kerana nama saya bermasalah dengan jumlah ya e, bertemu dengan jumlah nama istrinya ini ini enggak benar juga ini enggak benar juga begitu. Makanya di dalam Islam ketika berbicara tentang eh, takdir misalnya ah, ahwa sa'idun am um, ah, ahwa uh, ghaniyun um, au maka kita ahli sunnah dianjurkan untuk meyakini untuk menjadi kaya ikhtiar mendapatkan uang lakukan sebab-sebab yang bisa untuk bisa mendatangkannya. Kenapa Anda harus berpikir negatif kan begini kata orang kalau kalau di sananya saya sudah tertulis fakir untuk apa saya untuk apa saya usaha kan begitu sebagian orang meyakini begitu kalau sudah ditakdirkan begini kenapa apa guna saya usaha usah ya, kenapa anda tidak balik gitu e, cara berfikirnya ya dengan berharap kepada Allah ya saya ditakdirkan Allah menjadi orang kaya dan kemudian e, ikhtiar lakukan usaha sebab-sebab yang bisa mendatangkan itu semua. Maka kafilah ini kita tidak boleh terpedaya dengan eh, penampilan, gaya dan apa yang didatangkan oleh oh, para dukun, para tukang ramal dan para ahli nujum, ya. Tidak boleh kita terpedaya dengan apa yang mereka tunjukkan. Kenapa? Li anadzalika min babil istidraj lahum. Bisa jadi itu adalah babul istidras bagi mereka. Maka tidak menyangka itu adalah cara Allah untuk menarik nikmat-nikmatnya nanti dari kiamat tidak ada bagian baginya ya kan maka ikhwafillah ya sekali lagi kita MasyaAllah uh, Masya Allah kita bisa ya ber, berada di atas agama yang mulia di atas sunnah Nabi itu nikmat sekali ya, terkadang ada orang ritualnya Masya Allah ya ritualnya begini-begini bahkan bahkan uh, sangat menyayai dalam syariat tapi kok hidupnya lebih lebih e, lapang dari kita gitu, jangan kita terpedaya ya, jangan kita terpedaya dengan laku, apapun dilakukan oleh dia. sampai kapanlah kita bisa menikmati yang kita kumpulkan? ya, Zad, ya? sampai kapan? kata Nusasalam orang puas kalau sudah tanah mengisi mulutnya, di situ orang sudah, ya, kan? di situ orang baru tahu semua apa yang dikerjar selama ini ditinggalkan, semua apa yang dikumpulkan ternyata dibagi orang. Ya subhanallah. Maka ketika Ali bin Abi Talib saya teringat dengan ucapan beliau di saat uh, beliau melewati kuburan ya, kuburan lalu kemudian dia berhenti dan mengingatkan dirinya. Ya, maka dia bertanya kepada ahli kubur, ya mal khabar indakum? Apa berita yang bisa kalian sampaikan? Sejenak dia berhenti dan berkata kepada mereka, apa berita yang bisa kalian sampaikan kepada kami? Ya. Maka tentu tidak ada jawaban dan dia mengatakan wal khabaru indana adapun berita ini kami sampaikan kepada kalian apa kata Ali bin Abi Talib, fa inna nisa'akum qad zawwija istri-istri kalian yang kalian tinggalkan telah dinikahi orang wa buyutakum qad sukkirat rumah-rumah kalian pun yang mewah besar megah itu telah dihuni orang ya wa amwalukum qad qusimat dan harta-harta kalian telah dibagi dibagi orang Wallahi kata beliau andaikan mereka mampu berbicara pasti akan mereka katakan watazawwadu fa inna khair zadi taqwa. Ya, berbekallah kalian maka sungguh sebaik-baik bekal kalian adalah takwa. Ikhafillah. Ya Sesungguhnya ya apa yang didapati dengan cara yang batil itu tidak akan membawakan kepada kebahagiaan. Ya, tidak akan bisa membawakan kepada Kebahagiaan yang hakiki, kebahagiaan yang hakiki seperti yang dikatakan oleh syekhul Islam, di mana kebahagiaan itu adalah kita merasakan ya ketenangan dalam hati kita di saat kita ya melakukan ibadah kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka di saat beliau diusir, ingin dibunuh, ingin eh, dipenjara, enggak bisa silakan kata dia. Muka dalam penjara saya, di dalam penjara saya menulis, di dalam penjara saya belajar, di dalam penjara saya ya beragama. Kalau ingin bunuh, ya, kalau kalian bunuh saya, bunuh. Karena matinya saya adalah syahid di Allah Subhanahu wa taala. Kalau kalian usir saya dari negeri ini, maka usiran itu merupakan rihla saya. Jadi pusing mereka, ya, untuk mendatangkan gimana cara menghukum beliau ini. Karena orang beriman itu hatinya sangat lapang. Karena dia yakin kullu syai' amrun muqaddar. Ya segala sesuatu adalah sesuatu yang telah ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka dari athar yang kita baca ini qafilas sekali lagi bahwa aktivitas menyibukkan diri dengan huruf-huruf dengan angka-angka dengan uh, menghitung-hitung memisah-misahkan huruf eh, dari jumlah nama, bulan, tahun lahir itu aktivitas yang sia-sia dan tidak ada manfaatnya, tinggalkan. Ya, tinggalkan dan sampai hari ini ingin mencari bakat anak ada tuh orang bertanya, mencari bakat anak saya apa nih? Hitung dari nama hurufnya. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ini perkara yang batil yang tidak boleh kita lakukan dalam agama kita ini. Wallah ta'ala alam sawab. Demikian pembahasan kita bagi ini. InsyaAllah kita akan lanjutkan pada pembahasan bab yang ke-27 tentang tentang An-Nusrah. Ya, InsyaAllah. Kerana bab 25, 26 ini dan bab yang berikutnya itu adalah bagian contoh-contoh yang termasuk kepada al-amal as-syaitaniyah. Ya, 25 kemarin tentang sihir, bab 26 tentang perdukunan dan insyaallah bab yang ke 27 adalah tentang an-nusrah. Wallahu ta'alam wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. dunia dan seisinya ini bagi Allah tak sama nilainya dengan sebelah sayap lalat barang siapa yang beramal untuk akhiratnya Allah akan cukupkan baginya urusan dunia saya di zamanun alat nasi as-sabiru al-jamarah al akan ada satu masa di akhir zaman yang berpegang teguh dengan agamanya seperti orang yang sedang memegang bara